Djadomingo ta dia di mama y manera semper nos hendenan di Cas Marie ta celebra tur fiesta y esaki un sigur cu ta hopi special no dia di mama ke men nos activiteiten begeleisternan organisa full un dia awe unda cu hasta e ser keri di nan a bin bishita awe pa comparti e actividad di awe mainta e musica haci arte y tambe sinta come awe merdia manera un famia debe ser ta come hunto. Kon aba ke preparashon pa esaki? Kiko tur boso a hasi? Nos tabata tin pintamentu tambe, nos tabata ke klientenan a pinta nan man. Konta nos un tiki di esaki tambe. Sí, fe luna pasá nos tim di Cas Marie a tabatin deseo di invitá i hasi aktividat aki ku famia tambe. No a logra ku tur sí, pero tin sierto di famianan ku por a dut mei ku nan mama òf nan ser kerí ku ta bishitá nos aki na Cas Marie. Ke men e tabata un aktividat hopi leuk. E berdad manera bo ta bisa we mainda tur nan tur por hasi kunst huntu and e kunstwerk huntu unda ku nan por hiba e kunstwerk tambe kas komo rekuerdo i no ta bai pa lokual ku a hasi huntu pero nan ta komparti kos ku huntu mi ta kere e momento aki di awe mainta ta algu ku nunka mas nan lo lubida e ta hopi leuk. Tòg den e parti di guia, brinda guia na e kliente, kiko ta e parti ku bo sa stimulá den tòg e aktividat aki na e klientenan na Cas Marie? Bo sa e parti wak nos ser kerí ku tin demensia hopi biaha ta biba e momento. Por ta mañan ya el a lubidá kaba, pero e ser kerí ku a dut mei awe ku su ser kerí pa bin bishitá huntu kuné awe i dut mei ku aktividat lo tin un rekuerdo pa semper. E ta un un ya lokual ku bo ta kompartí ku otro e momento ei ta hopi leuk. Manera por ehèmpel e e voorbeeld di mas dushi òf un di e dos dushinan ku mi a mak mei awe mainta ta Ku nos tin un nieto ku a bin for di Hulanda ku a bin kompañá su oma pa bin hasi aktividat awe mainta ke nan a hari pasa masha leuk hasiendo e kunstwerk ke e ta asina leuk no e generashon yòn anto ku tòg ta dut mei ku su oma i ku su oma ta un persona ku tin demensia i tambe e otro geval ku mi a mak mei awe ta ku e kasá a kompañá su kasá anto ta asina leuk pa tende kon e meneer ta konta kon el enamorá su kasá. Nan tin 64 aña kasá i e ta asina leuk ku bo ta siña konosé e famia tambe otro otro manera no, ariba otro manera. Tòg na final señora Dulce tin personanan pa gradisí pa yuda hasi esaki posibel i ki aktividat nas lo bai tin den e dianan simannan binidero pa loke ta Cas Marie? Awèl bo mes sa bidi dos a habri nos hopi aktivo, mi tin ku bisa nos tim di Cas Marie ta tremendo bezig. Ya awo ki dia di tata lo ta na kaminda lo ta e next aktividat i nos ta hasi nos best pa tene tur kos di ambiente en bèrdat esunnan mas ku mi tin ku gradisí ta mi tim di Cas Marie ku ta hasi tur kos posibel pa e aktividat tuma lugá. Hopi kos ta wòrdu hasi den oranan boluntario di nan mes ke men hopi danki pa esaki nan ta hasi ku hopi amor ku hopi kariño i ya e famianan ku ta aportá pa un pida bolo èkstra algu dushi ke men danki pa esei pa e koperashon ei tambe. Y nos di Cas Marie ta desea tur tur e mamanan di Aruba un feliz dia di mama y vooral esunnan grandi, please famia bishita bo ser keri duna nan un tiki atencion, tene un man tambe ta yuda pa duna e ambiente di amor y e no mester ta caro ni chic e mester ta gezellig ok. Feliz dia di mama pa tur hende un sunchi pa bosonan tur.